Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Novi Puspitasari, Prodi D3 Keperawatan kelas 1B dengan NIM 2128056. Di sini saya akan mempraktikkan cara melakukan push lift breathing. Baiklah, ketika kita bernafas secara mendalam atau sering disebut dengan respirasi, seperti ini. Pada saat kita menahan nafas, kita dapat menahannya secara mendalam atau kita dapat menghitung dari 1 sampai 3. Kemudian saat membuang nafas atau ekspirasi kedua, bibir membentuk seperti orang sedang bersiul, seperti ini. Oke, saya akan mengulanginya. Kira-kira seperti itu. Di sini saya memegang sputum pot yang berisi cairan Lysol atau cairan desinfektan lainnya, di mana sputum pot ini digunakan sebagai tempat sekret pasien ketika akan melakukan batuk efektif. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Diusahakan untuk batuknya itu sedikit agak kuat supaya sekret dapat dikeluarkan dengan baik. Apabila ketika sudah dilakukan batuk efektif namun sekret yang dikeluarkan sedikit, maka kita dapat melakukan batuk efektif yang kedua. Namun sebelum melakukan batuk efektif yang kedua, kita memberikan waktu istirahat pada saat jeda. Kita dapat memberikan minuman air putih hangat kepada pasien yang bertujuan untuk mencairkan atau mengencerkan sekret yang ada di dalam saluran pernapasan pasien. Baiklah Ibu, karena sekretnya masih sedikit, saya akan memberikan air putih hangat yang dapat membantu mengencerkan sekret yang ada dalam saluran pernapasan Ibu ya. Untuk tindakan batuk efektif dilakukan maksimal 2 kali, tidak boleh terlalu sering karena akan menyebabkan pasien tersebut oksia.